والآخذين عنه والمنتسبين إليه أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم ويحمينا بحمايتهم في الدين والدين والآخرة وأن الله يمن علينا وعلى والدينا وأولادنا ومشايخنا وأحبابنا إخواننا المسلمين بما من به على مقربي أوليائه وخاصة خلاصة أصفيائه ويحفظنا وإياه من كل ما يبعدنا عن حضرته أو يشغلنا عن خدمته وأن يهب لنا ولهم الحظ الأوفر والنصيب الأكثر من متابعة نبيه الأكرم وحبيبه الأعظم صلى الله عليه وسلم وزاده فضلا وشرفا لديه وأن يمن علينا وعليهم بنظرة عطفه منه تجذيبنا وإياهم إلى منع حضرته ويبيلنا وينيلنا وإياهم جميل عافيه ومغفرته ويحفظنا وإياهم في الدين والدين من الآفات ويختم لنا ولمن ذكرنا ولجميع المسلمين بأسعد الخاتمات بحق سيد السادات ولكل نية صالحة وحضرة النبي صلى الله عليه وسلم خير البرية الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. Bismillahirrahmanirrahim. Ahmadu man istafa min ibadihi man syaa bil wilayah. Artinya aku memuji akan Allah Subhanahu wa taala yang telah memilih ia dari segala hambanya akan orang yang dikehendakinya dengan dijadikannya sebagai waliullah atau kekasih Allah. Wa khassasahu bihamli asrarihi wa jazabahu minhu ilaihi bisabiqil inayah. Artinya menentukan ia akan dia untuk membawakan segala rahasianya dan lagi ia menghampirkan akan dia daripadanya kepadanya dengan sebab terdahulu pertolongannya. Wa ashkuruhu ammanna alaina bil imani bima ja'at bihil anbiya wal awliya min asrarihi rabbaniyah. Artinya aku bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa ia mengaruniai atas kami dengan mengimani barang yang mendatangkan dengan dia oleh para nabiullah dan segala waliullah daripada segala rahasianya yang bangsa ketuhanan. Wa waffaqana limutaba'ati sunnatihi mil bahiyatis saniyah. Artinya dan ia telah menolongi kami untuk mengikuti akan jalan semua mereka itu yang terang lagi mulia. Wa sallim ala man sajada lahul malak wa huwa fi dhahri abihi suri. Artinya dan aku memohonkan rahmat Allah dan salamnya atas penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sujud kepadanya segala malaikat sedangkan ia masih terkandung dalam tulang belakang ayahnya yang zahiri yaitu Nabi Adam alaihissalam wa ala alihi wa sahabihi wa tabi'ihim fis sabilin nuri dan atas segala keluarganya dan sahabatnya dan segala yang mengikut akan mereka itu pada jalan yang sangat terang. Wa ba'du, kemudian daripada itu maka telah datang dalam sebagian asar inda dzikri sholihin tatanazzalu rahmatur rahmanil ghaffar. Artinya ketika dibaca hikayat karamat aulia Allah itu turunlah beberapa rahmat Allah yang maha pengasih lagi maha pengampun. Dan berkata sebahagian orang salihin, uzkur hadis as-salihin wa sammihim fa bi dzikrihim tatanazzalu rahmatu wahdhurhum majalisahum tanal barakatihim wa quburahum zurha idza ma matu. Engkau sebutlah kisah-kisah orang saleh dan hikayat karamatnya, maka di dalam menyebut kisah-kisah mereka itu turunlah beberapa rahmat Allah. Dan hendaklah engkau hadir dalam majlis orang saleh, niscaya engkau mendapat berkah mereka itu. Dan hendaklah engkau ziarahi kubur orang saleh apabila mereka sudah wafat. Maka tatkala aku mendengar riwayat yang tersebut itu, terbukalah hatiku untuk menghimpunkan sebahagian manaqib Tuan Syekh Muhammad Saman radhiyallahu anhu.
Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmat dan mengampuni serta meridai bagi penyusunnya dan bagi orang yang membacanya dan orang-orang yang hadir mendengarkannya. Amin ya rabbal alamin. Tuan Syekh Muhammad Samman Al-Madani radhiyallahu anhu adalah seorang ulama besar yang menghimpun antara ilmu syariah dan ilmu haqiqah. Wali kutub di dalam negeri Madinatul Rasul yang mempunyai kelebihan dan karamat yang besar lagi. Beliau keturunan Rasulullah dan bermazhab Syafi'i. Beliau dilahirkan pada tahun 1130 daripada hijratin Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam negeri Madinatul Rasul. Di masa kecil beliau diasuh dan dididik oleh orang tuanya dengan didikan ilmu agama, dan beliau sangat berbakti kepada orang tuanya. Dan adalah tabiatnya radhiyallahu anhu itu ketika masih kecil sampai besarnya hingga sampai ia kepada maqam mursyidnya adalah selalu kasih sayang kepada sekalian orang yang menuntut ilmu dan kepada sekalian orang yang fakir dan orang miskin, dan lagi pula suka ia berkhidmah atau membantu kepada segala orang yang datang ziarah ke kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada orang-orang yang alim dan orang-orang yang soleh, dan daripada segala orang-orang yang awam dan khawas. Dan lagi pula radhiyallahu anhu ia sangat kasih kepada Tuhannya dan benci kepada yang dimurkainya, dan mengekalkan musyahadah dan muraqabah dan ibadah hingga ia meninggalkan daripada adat dan melawani ia akan hawa nafsunya hingga daripada yang halal sekalipun. Dan tiada ia tidur pada ketika malam hari melainkan sedikit jua, dan apabila ia diberi bantal oleh orang tuanya ketika ia hendak tidur maka keluh kesahlah ia seperti orang sakit, dan apabila sampai waktu sahur maka ia bangun daripada tidurnya lalu ia ratib sahur membaca amalan-amalan, kemudian daripada itu lalu ia sembahyang subuh berjamaah dan dengan orang banyak. Lalu pula ia ratib subuh hingga terbit matahari, manakala terbit matahari kira-kira segalah maka bangkitlah ia sembahyang sunnatul isyraq 2 rakaat, dan apabila sampai seperti seperempat hari maka bangkitlah ia sembahyang sunnatul duha sebanyak-banyaknya 12 rakaat, dan yang terafdal itu 8 rakaat. Dan lagi pula ia tatkala orang tuanya memberi pakaian kepadanya dengan kain putih yang halus lagi tersulam dengan benang emas, ketika belum baliknya maka dicarinya benang emas itu lalu dibuangnya. Katanya, hai ayahanda, yang demikian itu ditegah oleh hukum syarak, tiada dari ridha Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma anshur nafahati ridwani alaihi wa middana bil asrari allati awda'taha ladayh. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Asy-Syaikh Muhammad Samman waliyullah radhiyallahu anhu. Allahumma salli wa sallim ala jaddihil amin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pada usia mendekati baligh, beliau belajar berbagai ilmu agama, mengunjungi para ulama-ulama yang mulia, lagi berpengetahuan tinggi. Beliau belajar ilmu fiqih kepada ayahnya sendiri yaitu Syekh Abdul Karim, dan kepada Syekh Abdul Wahhab bin Mustafa Al-Qalandawi, dan kepada Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Qurdi. Di bidang hadis beliau belajar kepada Syekh Muhammad Ad-Daqqaq. Di bidang ilmu alat seperti ilmu nahwu, sharaf, balaghah, mantiq beliau belajar kepada Syekh Muhammad Al-Maghribi, dan beliau mengambil bai'at tariqah khalwatiyah serta dengan suluknya kepada Al-Arif Billah Syekh Mustafa Al-Bakri sehingga beliau menjadi khalifahnya di kota Madinah, dan beliau mengambil bai'at tariqah Qadiriyah kepada Al-Arif Billah Syekh Muhammad Tahir, dan sanad yang muttasil kepada Sultanil Auliya Syekh Abdul Qadir Jailani. Dan lagi di antara guru Tuan Syekh Muhammad
bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani radhiyallahu anhu adalah Syekh Al-Waliyuz Zahid As-Sayyid Atiyullah As-Sindi, dan Syekh Al-Junaidi Al-Madani, dan Syekh Ali Al-Kurdi Asy-Syami, dan As-Sayyid Ali Al-Attar, dan As-Sayyidi Ibrahim Al-Mashishi, dan Sayyid Alwi Al-Haddad, dan saudaranya As-Sayyid Hasan Al-Haddad. Keduanya anak Al-Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad sahibur ratib. Dan adalah Rasulullah SAW selalu memandang Tuan Syekh Muhammad Saman Al-Madani radhiyallahu anhu lagi membimbing rohnya sehingga derajat kewalinya terus ke tingkat kesempurnaan, seperti dinyatakan beliau dalam perkataannya laisa li ahadin, seperti dinyatakan beliau dalam perkataan Syekh Saman Al-Madani, laisa li ahadin minal masyayikh alayya minnatun wa innama hiya li sayyidil insi wal jinnah. Artinya guruku yang paling banyak berjasa hanyalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syahdan adalah halnya Tuan Syekh Muhammad Saman Al-Madani radhiyallahu anhu itu selalu dalam zikrullah siang dan malam, dan ia suka uzlah, artinya menjauhi daripada bercampur dengan manusia, dan masuk khalwat dan melazimkan ziarah ke Baqi', yakni tempat pakuburan segala istri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan makam sekalian sahabat Nabi di dalam negeri Madinatul Rasul, serta hampir dengan masjidnya pada tiap-tiap hari. Lalu ia berzikir dan membaca Al-Quran di tempat itu. Dan telah berkata Tuan Syekh Muhammad Saman Al-Madani radhiyallahu anhu, man akhadha anni fala budda an tajzibahu yadul inayah walau indal mamati wa tuhsana khawatimuhu wa yakuna min ajillais su'ada. Barang siapa mengambil tarikat kepadaku serta mendiamalkannya, niscaya ia mendapatkan rasa majzub di dalam dunia. Di dalam dunia ini, yakni diambil oleh Allah akalnya yang basyariyah diganti dengan akal yang bangsa Rabbani, yakni diambil oleh Allah akan rasa punya wujud dan sifat dan af'al diganti dengan rasa adam mahad, yakni tiada merasa punya wujud, sifat dan af'al melainkan hanya Allah subhanahu wa ta'ala yang bersifat wujud hakiki. Jikalau tiada didapatnya rasa majzub itu pada awal umurnya, niscaya akan didapatnya pada akhir umurnya. Sekalipun hendak sakaratil maut, lagi pula diluaskan oleh Allah akan rezekinya yang halal dan mendapatkan kebaikan pada kesudahannya, dan jadilah ia daripada orang yang dapat kemenangan di dalam akhirat. Dan setengah perkataan Tuan Syekh Muhammad Saman Al-Madani radhiyallahu anhu, tariqatuna hadza kullu man dakhala fiha aghnahu Allah ta'ala fid darain ad-dunya wal akhirah tahta sajadati hadhihi wa kashaf anha, faman arada ad-dunya a'tainah wa man arada al-akhirata a'tainah. Bermula tarikat kami ini, tiap-tiap orang yang masuk di dalamnya itu niscaya mengekalkan Allah Ta'ala akan dia pada dunia dan akhirat. Bermula dunia dan akhirat itu di bawah tempat sembahyangku, dan membukakan ia akan sajadahnya. Maka barang siapa masuk tarikat kami serta diamalkannya dengan ikhlas, padahal ia berkehendak kekayaan dunia, niscaya kami beri akan dia. Dan barang siapa masuk tarikat kami padahal ia berkehendak kekayaan akhirat, niscaya kami beri akan dia. Allahumma ansyur nafahati ridwani alaihi wa middana bil asraril lati awda'taha ladai. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Syekh Muhammad Saman Waliullah. Allahumma salli wa sallim ala jaddihil amin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dan lagi perkataan Tuan Syekh Muhammad Saman Al-Madani radhiyallahu anhu, alhamdulillah aku dikaruniai oleh Allah untuk menunggu pintu hadratir Rasul sallallahu alaihi wasallam, dan setengah daripada kurnianya pula dijadikannya aku sebagai rahmat bagi sekalian umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada zaman sekarang hingga kepada orang kafir sekalipun. Alhamdulillah tiada dijadikan aku sebagai bala bagi mereka itu.
Dan setengah perkataan Tuan Syekh Muhammad Saman Al-Madani radhiyallahu anhu, segala kami aulia Allah tiadalah kami mati, melainkan hanya kami berpindah daripada negeri yang zahir ini kepada negeri yang tersembunyi. Maka apabila mati kami pada penglihatan kamu, maka datanglah kamu ziarah ke kubur kami serta kamu membaca Al-Quran dan berzikir. Maka ketika itu kami dengar dan kami lihat, dan duduklah kami beserta kamu dengan membaca Al-Quran dan berzikir, seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, innama khuliqtum lil abadi wa innama tunqaluna min darin ila darin fayahabbadan naqlatu wan na'imus sarmadu. Hai segala Nabi Allah dan aulia Allah, hanya saja kamu dijadikan kekal dan bahwasanya kamu dipindahkan dari satu negeri kepada negeri yang lain. Maka itulah sebaik-baik perpindahan dan sebaik-baik kesenangan yang kekal. Setengah daripada wasiat Tuan Syekh Muhammad Saman Al-Madani radhiyallahu anhu, barang siapa membaca Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad, Allahumma rahmati sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummati sayyidina Muhammad, Allahumma ajbur ummati sayyidina Muhammad 4 kali berturut-turut sesudah sembahyang subuh, niscaya ia masuk jumlah martabat fadilat wali kutub. Dan berkatalah Tuan Syekh Muhammad Saman Al-Madani radhiyallahu anhu, tiadalah naik pangkatku ini kepada Allah melainkan sebab aku mengekalkan membaca doa di atas tadi, Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad, Allahumma rahmati sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummati sayyidina Muhammad, Allahumma jibur ummati sayyidina Muhammad 4 kali setelah sholat subuh berturut-turut, dengan tiada diselangi dengan perkataan dunia, artinya jangan berpandir dengan yang lain. Dan lagi wasiat Tuan Syekh Muhammad Saman Al-Madani radhiyallahu anhu, lazimkan oleh kamu hai segala muridku sembahyang 5 waktu berjamaah dan sembahyang Jumat, dan membanyakkan zikrullah, dan melazimkan musyahadatil wujud, musyahadah wahdatil af'al dan wahdatil sifat dan wahdatil zat, dan muraqabah, dan membanyakkan akan membaca Al-Quran dan salawat atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan membanyakkan akan membaca istighfar, dan memperbanyak bersedekah, dan menyampaikan hajat segala manusia, dan menolongi hamba Allah ketika mendapatkan kesusahan, baik kesusahan dunia atau kesusahan akhirat. Karena segala yang tersebut itu sangat memberi bekas di dalam hati dan menambah kekuatan dalam mengerjakan segala ibadah dan keyakinan serta keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan wasiat Tuan Syekh Muhammad Saman Al-Madani radhiyallahu anhu, wa alaika bi islahi sariratika hatta tasira khairan min alaniyatika, wa dzalika li anna as-sarirata mawdi'u nazaril haqq wal alaniyata mawdi'u nazaril khalq. Artinya, lazimi olehmu wahai saudaraku memperbaiki sifat-sifat hatimu sehingga jadilah ia lebih baik daripada anggotamu, karena bahwasanya hati tempat dipandang oleh Allah dan anggota itu tempat pandangan makhluk. Dan lagi wasiat Tuan Syekh Muhammad Saman Al-Madani radhiyallahu anhu, wa alaika bi ihya'i ma baina salati subhi ila al-isyraq wa ma baina al-'asr ila al-maghrib fa fi imaratihima sirrun kabirun fi tanwiril batin wa khassatan qawiyatan fi jalbil arzaq al-qalbiyah ba'da al-'asri, kadzalika jarrabahu arbabul basair min al-'arifin. Wa fil hadis anna alladhi yaq'udu fi musalla yadhkurullah ba'da salati subhi asra'u fi tahsilir rizqi min alladhi yadribu fil afaq ay yusafiru li talabil arzaq. Lazimi olehmu menghidupi mengisi waktu antara salat subuh sampai waktu isyraq dan waktu antara salat asar sampai waktu maghrib dengan berbagai ibadah. Maka di dalam mengisi atau
menghidupi waktu keduanya dengan bagai-bagai ibadah adalah faedah yang sangat besar untuk menerangi hati, terutama waktu sesudah asar di dalam menghasilkan rezeki batin. Demikianlah telah membuktikan oleh para ulama arif billah, dan ada disebutkan di dalam hadis bahwasanya orang yang duduk di tempat sembahyang sesudah sholat subuh di dalam keadaan berzikir kepada Allah adalah lebih menyegerakan di dalam menghasilkan rezeki daripada orang yang berlayar, orang yang musafir ke segala penjuru untuk menuntut rezeki dunia. Dan lagi wasiat Tuan Syekh Muhammad Saman Al-Madani radhiyallahu anhu, wa alaika bihusni dhanni billah wa bi'ibadihi fa inna Allah la yas'alu an husni dhanni bi'ibadihi bal yuhasibuka ala su'i dhanni bihim. Artinya lazimi olehmu sangka baik dengan Allah dan dengan segala hamba Allah, karena sesungguhnya Allah tiada akan menanya akan hamba yang bersifat sangka baik, tetapi Allah akan menghisab, akan menanya engkau atas sangka jahat engkau dengan hamba-hamba Allah. Dan lagi wasiat Tuan Syekh Muhammad Saman Al-Madani radhiyallahu anhu, wa alaika bitawqirihim wa ijlalihim wa'taqid bi anna ma ala wajhil ardi asyarru minka wa in ra'aita alaihi mubsiqan faghaddil tarfa an dhalik wa qul kadzabat aynaya wa'taqidis shalah fi jami'ihim. Artinya lazimilah olehmu memuliakan hamba-hamba Allah dan membesarkannya, dan engkau yakinkan bahwa diri engkau yang paling jahat di atas permukaan bumi ini, dan engkau yakinkan bahwa hamba-hamba Allah semuanya baik. Allahumma anshur nafahati ridwani alaihi wa middana bil asrari allati awda'taha ladayhi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Syekh Muhammad Saman Waliullah. Allahumma salli wa sallim ala jaddil amin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dan lagi perkataan Tuan Syekh Muhammad Saman Al-Madani radhiyallahu anhu, wa'lam annal waliya raihanatullahi fi ardih yashummuha al-mu'minun wa yashtaquna ilaiha as-salihun lianna syughlahu billah wa hammahu billah wa qararahu ilallah. Artinya ketahui olehmu sesungguhnya para waliullah itu bagaikan bunga yang sangat harum di atas bumi Allah. Orang yang beriman mencium bau keharumannya dan sangat rindu kepadanya orang yang soleh, karena segala pekerjaan mereka itu penuh keikhlasan semata-mata menuntut keridhaan Allah, dan hati mereka itu selalu berhadap dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan di antara perkataan Tuan Syekh Muhammad Saman Al-Madani, wa'lam annal musara'ata ilal khairat wal muhafazata 'alal ibadat wal mudawamata 'alat ta'at da'bul anbiya'i wal awliya'i fi bidayatihim wa nihayatihim. Artinya ketahui olehmu bahwasanya bersegera kepada segala amal kebaikan dan selalu memelihara atas segala ibadah dan istiqamah dalam ta'at adalah tabiat para anbiya dan para wali-wali Allah pada permulaan mereka dan kesudahan mereka. Dan adapun murid Tuan Syekh Muhammad Saman Al-Madani yang kedudukannya sebagai khalifah sangat banyak, di antaranya anak beliau yang bernama Sayyid Ahmad As-Samman, wafat 6 Sya'ban 1193 Hijriyah di Kuta, Mesir. Yang kedua Syekh Siddiq bin Umar Khan Al-Madani. Yang ketiga Syekh Abdul Baqi bin Muhammad Salih Al-Syi'ab Al-Ansari Al-Madani. Yang keempat Sayyid Muhammad bin Sayyid Husain Al-Jufri Al-Madani. Yang kelima Syekh Abdul Ghani bin Abi Bakr Al-Hindi Al-Madani. Yang keenam Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Yang ketujuh Syekh Abdul Samad Al-Palimbani, Syekh Abdul Wahab Bugis. Yang kesembilan Syekh Abdul Rahman Misri Bantan.
Di antara kitab-kitab karangan Tuan Syekh Muhammad Saman Al-Madani radhiyallahu anhu, An-Nafahatul Ilahiyah fi Kaifiyati Sulukit Tariqah Al-Muhammadiyah, Unwanul Jalwah fi Sya'nil Khalwah. Yang ketiga Kashful Asyrar fima yata'allaqu bihi Ismul Qahhar. Yang keempat Al-Futuhatul Ilahiyah fi Tawajjuhat Ar-Ruhiyah lil Hadratil Muhammadiyah. Risalatu Igasatil Lahfan, An-Nasihatul Alawiyah Lisadatil Ahdaliyah. Yang ketujuh Risalah Asraril Ibadah. Dan setengah daripada karamat Tuan Syekh Muhammad Saman Al-Madani radhiyallahu anhu yang dikhabarkan oleh Muqran bin Abdul Mu'in dengan kata beliau, ketika aku berlayar dari negeri Swiss ke negeri Hijaz, manakala aku sampai di tepi laut, aku lihat mega awan sangat hitam, badai. Kemudian turunlah angin topan hingga kapalku hampir karam. Maka aku sangat takut, sehabis-habis takut maka aku berdiri di haluan kapalku, lalu aku berteriak sehabis-habis suaraku, ya Saman, ya Saman, ya Saman, 3 kali ya Mahdi. Maka tiba-tiba aku lihat ada 2 orang berjalan di atas air datang ke kapalku, seorang memegang sebelah kanan dan seorang memegang sebelah kiri. Kemudian berhentilah angin topan itu dengan berkat 2 orang itu, serta sampailah aku ke negeri itu dengan selamat. Dan setengah daripada karamat Tuan Syekh Saman Al-Madani adalah yang dikhabarkan oleh Muhammad Saleh Asy-Syihab Al-Madani. Ketika aku di Makkah Al-Musyarrafah, istriku hendak beranak dan sangat susahnya dan hatiku sangat takut. Kemudian setelah habis-habis ikhtiarku, aku baca Fatihah, aku hadiahkan kepada Tuan Syekh Muhammad Saman Al-Madani. Kemudian aku baca tawassulatnya hingga sampai kepada waj'alna min kulli dhaiqin farajan wa kulli hammin wa bala'in makhraja. Setelah aku hendak membaca sambungannya, tiba-tiba aku melihat Tuan Syekh Muhammad Saman hadir di hadapanku dan berkata kepadaku, ulangi olehmu beberapa kali. Maka aku ulangilah bacaan itu dan beranaklah istriku dengan mudah berkat karamat Tuan Syekh Muhammad Saman Al-Madani radhiyallahu anhu. Allahumma anshurna fahatir ridwani alaihi wa middana bil asraril lati awda'taha ladaih. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Syekh Muhammad Saman waliyullah. Allahumma salli wa sallim ala jaddihil amin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dan setengah daripada karamat Tuan Syekh Muhammad Saman Al-Madani itu, jikalau ada hajat kita, hajat dunia ataupun hajat akhirat, mendapat kesukaran, maka tawajjuh hati kita kepada Allah Subhanahu wa taala serta kita baca tawassulnya. Yang awal itu Allahu ya Allahu ya Allahu itu. Baca tawassulnya, maka dengan berkat karamat Tuan Syekh Muhammad Saman Al-Madani jadi mudahlah serta segera kabulnya mujarrab. Adapun syarat kita hendak mendapatkan suatu barakah atau karamat daripada aulia Allah itu 2 syaratnya. Pertama, hati kita harus yakin bahwasanya orang itu adalah waliullah sekali-kali tiada syak padanya. Dan yang kedua, jangan mungkir kita kepada kewaliannya jikalau ada pekerjaannya itu bertentangan pada zahirnya sekalipun. Janganlah mungkir i'tiqad kita kepadanya. Dan jikalau 2 syarat itu tidak ada, maka tidak akan memperoleh suatu berkah karamat daripadanya sekalipun berkhidmah kepada beliau 100 tahun. Walhasil bahwa keutamaan Tuan Syekh Muhammad Saman Al-Madani radhiyallahu anhu sangat banyak. Perilaku utamanya sangat nampak, bahkan lebih nampak dari matahari di waktu zuhur. Beliau wafat pada hari Arba' 2 Zulhijjah Al-Mubarakah. Ada yang mengatakan di kitab lain itu 4 Zulhijjah. Dalam kitab apa? Tarikh Ajaibil Asrar Syekh Al-Jabrati.
pada tahun 1189 dari hijratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, jumlah umur 59 tahun, dimakamkan di Baqi' berhampiran dengan kuburan segala istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faidah, barang siapa melazimkan membaca manaqib Tuan Syekh Muhammad Saman Al-Madani pada tiap-tiap tahun sekali serta bersama-sama dengan orang banyak dan membaca Al-Quran serta bertahlil dan bersedekah sekadar kemampuan, kemudian dihadiahkan kepahalanya kepada Tuan Syekh Muhammad Saman Al-Madani, apalagi jika dikerjakan pada hari wafat beliau, niscaya Allah akan meluaskan rezekinya yang halal serta dibukakan hatinya kepada jalan akhirat, dan lagi Allah akan menyampaikan segala hajatnya, sama hajat urusan dunia atau hajat-hajat urusan akhirat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina alaihim waladdallin. Amin. Amin. Allahumma bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Wa haythu tasharrafat al-isma bi dzikri akhbari wa bayni fadailihi wa nashri athari husna minna حسن منا أن نختم ذلك بالدعاء متوجهين إلى الله رب العالمين قاصدين مخلصين قائلين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نتوسل بما يتوسل إليك وبآله وصحبه الذاكرين عليك ومن تلت في هذا المحل آثاره ولحت على الحاضرين شموسه وأقمار أن توفقنا في الأقوال والأفعال خلوص النيات وتبدل السيئات بالحسنات وأن تغسل ببرد عفوك درن نفوسنا وتنور بمشكاة معرفتك حنادس قلوبنا وتحفنا بألطافك الخفية عند نزول هذه اللذات وتطلق لسنتنا بتوحيدك عند حلول الممات وكف عنا الجور والمظالم ولا تكف عنا كف الجود والمكارم وأمدنا اللهم بأنفاس هذا العارف الأكبر والبحر المحيط الأنور وادخلنا في سلك جاهل العظيم وبوئنا بمحبة جنات النعيم وانشر علينا بخلع المواهب وهب لنا بحرمته عليك بلوغ المآرب وامنحنا بنفحة ذكرك وذكره الجميل وعرضنا لحشر أرواحنا مع الكمال فيك ولعصر وجيل واغفر اللهم لمن أسس هذا المكان السعيد ووالدي وأهله والتابعين من كل صالح مجيد وجازهم بالأحسن إحسانا وبالسيئة غفرانا وصلى اللهم على خير الأنام وآله وصحبه البررة الكرام أصغر أذن لسماع ذكره الكمال الأعلم وباذ بركوب جواد الفضل في الميدان بحسن الختام وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا شيخنا كنت
الذي من رآه قد رآك كما عنكم لنا أحد عن رؤيتنا قال شيخ قطب الوجود إمام قطب الوجود إمام قطب الوجود إمام العارفين ومن بكم إليكم كما قد شئتم وصلا محمد العارف محمد العارف محمد العارف السمان أكرم من صاب إليكم ولم يروى سواك ولا عليك أزكى صلاة عليك أزكى صلاة عليك أزكى صلاة الله ما توليت يا أكرم الخلق يا خير الورى كمالا أحبابنا في الله قوم بقوا بالله وأقسموا بالله الله شيخ سمى ولي الله أحبابنا في الله قوم بقوا بالله وأقسموا بالله الله شيخ سمى أنا سقي الأقداح من حني حضراتي وكل ولي من شرابي كريع بقوا بالله قسموا بالله وأنا القادر السمان واسمي محمد وفقري في الأقوال للناس شيع
وسلم وبارك عليه وعلى آله. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب جددوا إيمانكم بقول لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل عليه اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله بحمده سبحان الله بحمده سبحان الله بحمده سبحان الله بحمده سبحان الله سبحان الله بحمده سبحان الله بحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العلي العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل عليه يا الله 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين صلى الله عليه بالله العليم علامة الشيخ سمن البن الفاتحة إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على من ارسل رحمة للعالمين وبشرى للمؤمنين اللهم صل على روح سيدنا محمد في الأرواح ولا جسد بالأجساد القبر في كبر عليه وصحبه وبارك وسلم اللهم اوصل وحدي وبلغ وتقبل الصوم قرأناه من كل آن عظيم وما هللنا من قول لا إله إلا الله وسبحنا من كل سبحان الله بحمده آمين وصلنا على آمين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وفعلنا بهدي المجلس المبارك هدية واصلة رحمة نازلة وسلام إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وصحابة وقربة من علماء من وفقهاء والمحدثين والقراء مبارسين سيدنا سيدنا خليفة يوم ياسين حسن وسيدنا زيد علي وسيدنا علي وسيدنا محمد وزام السيدنا القطب محمد بن قاسم المدني شيخ محمد أرشد البدري شيخ محمد زين بن عبد الغني شيخ محمد مولى بكم يبين شيخنا مالك شيخنا ومالكنا كنا يوم فينا من الشرعنا من النار ورجعنا من رحمك يا الراحمين واكتب السلامة والصحة ولنا وللمسلمين برحمتك يا الراحمين ربي بفعنا ببركة مالنا الحسنى بحرمتهم وأمنا يا الله في طريقتهم ومعافة من الفتن يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى قاصدنا واغفر
ما مضى يا واسع الكرم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Tes satu tes kepada para santri agar